Esto es un chango. This is a monkey. Monkey. Esta es una rana. This is a frog. Frog. Este es un pájaro. This is a bird. Bird. Esta es una jirafa. This is a giraffe. Giraffe. Esta es una vaca. This is a cow. Cow. Este es un grillo. This is a cricket. Cricket. Este es un pez. This is a fish. Fish. Este es un perro. This is a dog. Dog.